Pagi-pagi udah tabuh-tabuhan, berisik banget. Tetangga lagi pada tidur, sampai pada bangun. Biarin bang, gue lagi ngejawakan aja, masuk ke sini nih, di belakang sini nih. Ayo. Yang bawa roti Dayak apa semua, masuk ke sini di belakang sini, nggak apa-apa, di belakang sini aja, silakan. Ya, ini yang bawa roti buaya, bawa-bawaan di sini di belakang nggak apa-apa, jadi di belakang ini. Iya. Oh, tukang parkir. Tukang parkir bukan apa-apa bang, ikan sepat, ikan gabus, belinya di Rawa Bugel, lebih cepat, lebih bagus, kaki pada pegel kalau kelamaan gini. Ayo belakang. Musik ini sampai kayak siaran Madrid lawan Liverpool. Palang pintu pakai di delay. Coba sini ya. Padahal gue tuaan disuruh-suruh mulu. Ayo, ayo, Nah, belum aja. Ya ngomong lu. Pagi-pagi padahal ngopi baru separuh nih, Bapak. Kalau belum datang bilang apa? Jadi kajian, kalau kamu ngopi baru separuh, kalau kita tinggal, Ustaz, dan saya ngopi banyak banget loh. Tadi minum lagi. Iya, dia minum lagi. Ya, Kampung apa namanya nih, Pak? Ini kampung apa namanya? Eh, Gang Remaja 3. Yang apa remaja baru? Gang Remaja 3. Gang Remaja 3. Gang Remaja 3. Bukan kampung Jakung. Yang Yongtri. Yo, iya kan? Gua dari Bekasi. Oh. Kemari sama aja kan keluar kota gua. Iya, keluar kota naik mobil. Iya bang, sebelumnya bang, saya kasih tahu sama abang atasnya meja dibungkus plastik, atasnya plastik saya kasih serampet. Benar ini? Emang sengaja di hari di kampung saya bikin bisik biar orang kampung sini pada tahu kalau Ariel Noah udah nyampe. Ariel Noah, mana ini bentuknya begini? Ini bentuk Ariel Noah. Potongan kayak pisau dodol. Pakai segala. Oh begitu bang? Iya. Bang, rumah gedongan rumah Belanda pakai kawat tiangnya besi. Apa ya? Apa dari mana mau mana dari kampung kudu permisi bang? Oh jadi nyampe di tempat kudu permisi. Kudu permisi. Bener tetanggaan ya, tiap hari lewat ya. Sombong banget. Aja besok-besok kalau mau kawin jangan nyewa palang pintu dah. Songong. Oh tuh tangga yang perlu diomelin. Lah, tetangga bukan urusan bang. Oh, gitu. Dari kampung kudu permisi bang. Oh gitu. Ya. Bang makan sekuteng di kampung Kramat, mancing nila empannya roti. Saya datang dengan segala hormat, mohon abang terima dengan senang hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya banyak dan kayak kemarin. Oh begitu bang. Iya. Bang, ke kampung Kramat jangan lupa beli korma makan tape di Bolari. Hormat abang udah saya terima dan kenapa abang nyampe kemari? Buset, masih ditanya lagi, nanti kamu bilang kamu nyampe kemarin. Cewek sama namanya? Hah? Oh di dalam ya? Kumpul sama orang tuanya? Pasti. Enggak, dia tolol banget ya. Ditanya ceweknya namanya siapa di dalam. Lu enggak tahu, ini biru banget belum nyala. Ada yang punya paracetamol nggak? Panas dingin rumahnya? Oh jadi abang mau nanya saya kesini mau ngapain? Mau ngapain bang? Bang kalau bukan kelapa puan kagak mungkin ya, saya petikin namanya sebuah kenari. Kalau bukan lantaran pasti yang perawan kagak mungkin. Bang Awal, abang bukan nyampe mari. Lantaran apa? Baik. Perawan mah masalah rumah nenek-nenek bobo segala macem no. Baik. Gue yang punya baik. Dulu belum bayar, Lah? lu perlu DP doang. Iya. Kalau sudah bayar lagi dah, terus pulang pulang pulang. Udah ada yang punya bang, balik bang. Udah ada yang punya, Udah ada yang punya. udah ada yang punya. Ini dia nih teman kuliahnya yang punya. Pulang. Jangan bilang teman kuliah. Eh, oh. Gua yang punya, Bang. Oh. Pulang balik lu. Ah. Gua satu kuliah sama gua lo. Perkara perempuan kita nggak bisa. Aja kena. Nah. Pulang balik lu. Kemarin mah, wah iya kita sama-sama. Sekarang nggak bisa. Iya, iya. Nggak bisa, nggak kena. Astri udah gua punya. Astri apa ya? Asti. Asti. Gimana sih Bang? Belum. Asti gua yang punya, Bang. Pulang balik. Terusin. Terusin. Cuma enak. Iya. Kalau pagi-pagi sudah kuda. Mana kuda geria saja. Bagus lah kalau berangkat. Namanya Bu Asti bang katanya. Bu Asti bang. Iya. Bang, burung nuri terbang ke awan, terbang tinggi susah ditangkap. Iya. Kalau emang abang main anak anak bawah, abang nggak mau abang ditangkap. Buset masih ada yang cakep aja. Lah, Bang di kampung saya hari minggunya aja nih. Iya. Hari minggu begini Iya. Nenek-nenek kampung saya bangun subuh. Bangun subuh ngapain? Udah siap-siap. Ngapain? Pakai celananya ketat dikit. Terus? Anak ketatnya udah pada ember gerang gitu. Belinya di pasar malam. Yang ada gambar koran ya? Iya. Bang kalau abang bilang di kampung saya kagak ada perempuan yang cakep, abang kudu tahu burung nuri jangan ditangkap. Kalau ditangkap ntar dia mati. Di kampung saya bukan kagak ada yang cakep, tapi lantaran pengawal sama pasti cintanya udah di hati. Bener nggak? Wah, Tahu, tahu kan dibilang ini lakinya nih. Polisi. Kamu nyampe itu doang kali. Lah belum polisi lagi. Jadi mau pergi aja. Oh gitu, Bang. Bang, agak busuk di pinggir empang, bawah tubuh banyak sekali. Berkata masuk surga, Bang, tapi beli dulu syarat-syaratnya. Jadi kalau masuk kudu pakai syarat? Kudu pakai syarat, Bang. Eh, gila. Bang, supir kelas namanya Usin siang-siang dia jalanin. Perkara sholat Allah abang sebutin, abang minta kaki buat nonton Formula E, ini hari Bang Awal bawain. Wih. Banyak duitnya. Wah, tegang-tegang. Sekarang lu kesini mau ngapain? Orang kata mau anu nih, mau ngamprokin dia. Lah, orang dia mau pergi haji apa bagaimana? Mau ngamprokin, mau ngamprokin dia. Ini dia mau pergi haji bukan balik. Nanti mau pergi haji tuh dia tuh bagaimana? Eh, buruan. Sudah, lu sudah kan lu. Maju lu. Eh, udah buruan, Bang, jangan apa-apa, Bang. Bang, udah rugi dari Tangerang dari 5 sampai mencari menantu rasa kuning dan terang. Ada pun gue punya orang itu. Baik, Baik. Edang, ikan sepat, ikan gabus, beli aja jika ingin. Lebih cepat, lebih bagus, mau prasmanan daripada dingin. Ayo, baik. Mana lawan gua, Bang? Makan lagi aja. Mana lawan gua? Aku boleh ikut tuh, aku udah ganteng. Dok, Mana lawan gua lo? dok, berdua tadi berdua dong, pengen berdua. Apaan? Berdua tadi berdua itu. Instruksi pimpinan. Ayo mau ngelawan orang. Apa ini monyet kelapa sawit? Ini kan gua kasih jalan. Buset dah. Oh dia nih, Bang. Ya gua lawan lu. Lu yang disebut pendekar si muka jelek. Gila tuh gede-gede kayak pete. Buset dah. Ngapain lu kemari, Bang? Gua mau dudukin bang awal di bangku pelaminan. Eh, Bang, ini kampungan-kampungan gua, Bang. Oh, kampungan Jalan-jalan ke pasar Rebo, Bang. Tak anu. Pulangnya lewat rambutan. Oh begitu. Eh, muka lu tampangnya emang bego, Bang. Iya. Lu kenalin gua Jawara 4 tahun di dalam hutan. 4, 4, 4. Oh, 5. 4 tahun gua di dalam hutan, Bang. Ngempani macan. Lah gua nyasar, Bang. Gua nanjak ditinggal sama dia nih emang sialan. Kalau emang lu 4 tahun dalam hutan, jalan-jalan ke kali kanan lihat mujahid pada mabuk. Lah, emang apa, Bang? Ya gua tahu lu Jawa terkenal. Pasti. Kalau main gak pernah cebok. Ayo dikit lu gua. Buset deh lu berkeras kemari, Bang. Kelas masuk ke sini. Siapa namanya? Siapa nama lu, Bang? Awalan. Awalan. Oh, berarti kalau di awalan lu mau kejadian akhiran di sini. Gua mau dudukin bang awal di bangku pelaminan. Bangkunya gua patah-patahin. Gua di bangku persalinan. Emang Bang Awal mau beranak? Gua di ubin. Upin yang gua bongkar, Gua Bang. mau gerak karpet. Karpet yang gua timbang. Gua masuk ke dalam kamar. Gua ngikut ke belakang Awal. Ngapain? Lah lu mah cemburu aja. Ah, dia begini, Lung. Ngapain emang dia? Lah, dia malam enak begini. Lah, terus kita berdua ini. Main TikTok. Buset dia. Lu berarti berkeras, Bang. Berkelas masuk ke dalam. Eh, Bang, lu dari tadi pakai kacamata aja, mata lu bintitan. Kagak. Mata lu gimana itu? Gua lihat. Dulu, ini bicaranya lu kok apa boleh berkait? Lu tahu gak? Suko di Indonesia laku. Bro. Ya, dia. Buset, gua nggak kenal lu si Abang. Oh, lu gak kenal sahabat gua? Kenal gua kenal lu. Eh, Bang, nasi belum matang namanya Aron. Aron. Yang malam ini gue pada. Udah sama aja lu, sama aja tadi aja berdua aja. Coba. Tadi aja udah, Bang. Jangan sama-sama. Nasi belum matang namanya Aron. Jangan lu makan tanpa lu sakit. Emang apa, Bang? Eh, gua bintang sinetron. Ini yang sinetron apa? Sama gue beda dikit. Apa? Lalu, ini apa sih? Apa sih emang? Putih itu lu tuh. Apa emang? Ih. Putih. Enggak lu rapi apa? Iya. Kaya kan? Kita tahu lihat aja kos kotanya. Iya. Kelihatan. Indomaret 13.000 itu. Mending lu 55.000 ini di Indomaret lu. Emang dibayar tiga nih? Power lawan lu. Kalau waktu mana ini? Ngumpet si jelek. Eh Bang, lu mau berkelahi sama gua di sini, Bang? Bentar dulu, Bang. Bandel gua banyak. Ada lagi itu, eh. Di DP itu sudah. Datain terus setan. Aduh. Ulah, bro. Nih bang. Modal baru nggak mau kalah bener-bener. Bang tunjukin nih bang, abang awal tahu. Aja bu. Lagi main lu main belakang-belakang aja lu. Ditarik. Begituin gua. Ngapain lu? Asia. Nyambok. Jangan bener, Kak. Bang, lu. Jangan dikontolin. Jadi mati ini si jelek, bilang lu nih. Bang, bang. Mana lagi jagonya? Mana lagi jagonya sini mari. Maju lu. Lu lawan gua. Ya, yang begini mana? Lalu jangan banting kiri, gua baru beli Apple Watch. Apa bang? Bang, lu lawan gua, Bang. Kalau kesel biar saya. Oh, jadi lu lawan gua. Lu nggak tahu siapa gua? Nah. Lu kenalin nama gua Paki, betapanya di atas papan. Gua tahu. Oh, no, di bangku. Lantaran gua dibacok kagak mempan. Oh, kebal. Udah pinjem golok lu deh yang tajam dong. Bang bintang sawan awan anak itu 1001. Maksudnya, Bang? Berapa banyak abah punya jagoan? Anak ada satu persatu. Bang, siang petang namanya tengah hari paling enak di kopi. Ya. Gini hari mesti kagak cari bang, kalau terpaksa paling pantang yang gua cari. Oh, jadi ini rombongan gua nggak boleh masuk juga. Bang, sebelum lu jatuhin gua. Eh bang, mama pakai baju hitam. Maksudnya, Bang? Jangan pakai lama-lama, lebih baik kita berantem. Mama ki gua aja sono basah nggak bisa pakai. Pimpinannya. Wadopong. Wadopong. Iya. Udah nggak apa-apa, baru bertahan. Terus ini nih. Diam ini beneran. Habisin bang ya. Minta beliin es krim. Eh, duit gue yang tadi 340.000 mana? 30.000. Lu kalah jadi dulu tuh. Bagaimana bang? Gimana boleh langsung boleh masuk? Iya bang, iya bang, iya bang. Bang, tukang skuter dagangnya malam, dagang motor ke pasar Kranji. Jagoan abang jangan cuma jago berantem bang, tapi pengen bisa dengar jagoan abang bisa Oh, ngaji. jalan ngaji. Orang Betawi harus bisa ngaji bang. Ayo. Ya. Ayo. Baru kita dua, iya. Baru kita dua. Apa lu ada bisa ngaji? Oh nih. Kayak aku lu ngaji juga berantem lu masih kasih dua aja. Hitungnya dulu. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa wa tafaddal wa barik. بجلالك وكمالك على زين العباد وأشرف عبادك أسعد الأعراب والعجم وإمام طيبة والحرم ومن وترجمان باللسان.